nitin ISUA nen ngai thatu zong te chibai vek ule tukina chuan ISUA Mizia ti thu kan ngai thla ho don ani mishing inkara po in lei chin na tha nei tur chuan kan Mizia kan in shiat ton sak angai ema ISUA po hiring tak tur le in lei chin na tha nei pui tur chuan azia kan shiat chian ve atulani Bible kan chiar po hian pathian zia shiat tuma kan chiar chuan adu zong le du lo zong te kan she thein kan rin na po atingit donani tukina ISUA Mizia atanga kan zir hau tur poimo em chu kan chaklo na te min shiat thiam pui tu ani ti hi Hebrai bungli chang som panga a chuan pui thiam lal ber kan chaklo na te min shiat pui theilo nei kan ni si lo keima ni anga kong tin renga thlem na tok to swal ero chu swal lo nei kan ni zo ke ti in alo ziaka kan pui thiam lal ber ISUA hian kan chaklo na te min shiat thiam puya min dem ngai reng lovani mishing chuan chaklo chang te ti swal chang te kan nei china chung huna chuan min she thiama min pui tu hi kan mamo ngoi china hetiang huna setana man ro tha em pakhat chu ma ni indem na hi ania ma ni kan indem vak na hian ISUA min nai that tir ngam lo china ni kan lal ISUA khan ke ma ni ang bokin thlem na tin reng alo to ka alo ne vek to a chuwangin voina po hian i chaklo na te kha a she thiam ema ne pui che adu tak zetani Hebrai bung hi chang som pariata ama nge chuan thlem na tok to in alo twar to awangin thlem na tok te chu achan pui theani ti kan mu ISUA min chan pui adu em ani ti lo she thar le ang u khovela ISUA alo kal lai po khan chale fel in ti em farisai ti ai chuan swal na in shia ama lo pan tu te kha angai na zoka simna a alo shwai zok chin chak ve tok nia kan in shiat na ai chuan kan chak lo na ne na ISUA kan pan hian akhongai na alo lan tir chak em zoka pola bula po kathil ti theina hi chak lo na a sin ti fam kimin a om alo ti ani tuna chang chuan kan chak lo na te ma ni indem mai lovin kan ni na angin ISUA bula local topila athil ti theina lo lan tirin mangai tulal pa hian ne nakonga min lo shwai zel zok don alo ni ngai thatu du tak pathianin angai dam che ang bokin nangpo lowin ngai dam ve to ang che lalpan malsom chero se amen